Хаҷан даа пу орында быткомбинат полған. 1986 чылдаң сығара мында катанкалар тимнеп сыхханнар. Пӱӱнгі кӱнде пістің республикада андағ ӧтікті пу чалғыс предприятие сығарча. Сағам цехта пис кізі істенче. Тоғыс ниик нимес, прай ниме хол кӱзінең иділче. Аның оңдайын піліп алар ӱчӱн чылларнаң ӱгренерге кирек. Пастап ікі тоғынҷы тӱктесчіп, ӧтіктернің пастағы кӧрімін тимнепче. Мында уғаа чапчаң хайынарға кирек, маңнанмаза, тоғыс тикке иділер. Анаң катанкалар Светлана Жмурованың холына кірчелер. Аар тоғысха ол кӧнік тее парған. 20 чыл пу кирекке пир салғанын тоғынҷы кӧп тусха санабинча. Ус кізі пір кӱнде ӱзер-тӧртер кис ӧтік тимнирге маңнанча. Ипчі кізі оларны чуупча, халғанҷы кӧрімге ағылча. Иң кічіглерінің табан узуны 15 сантиметр, иң улуғлары 33 сантиметрге чит парчалар. Мынаң мындар катанкалар хурғадылчалар. Машина, сынап, олар турбас самокаткаларға. Самокаткалар олар чымҷах и чылығ. И, име, хайди чох тигені, одырбинчалар. Даже ӱлде пол парза, олар, име, одырбинчалар. Магазины олар кічіг пол парар. Ниик олар. Олар ниик істер. А пір чазы хағырбинча, ниик чӧрерге. Ипчілер аразында иң чахсы 25-26 азах синніг катанкалар алылча. Олғаннарға кӧп сабазын 15-тең 19-ха теере. Садығы ӧӧнінде хара ӧңніг ӧтіктер парча. Аннаңар ахтарны сырлирға килісче. Пос тӱгін ағылған кізілерге катанкаларны сала ниик паазына алар оңдай пар. Мин аалда чуртапчам, постарыбыстың хойлары пар. Анаң кӱскӱзін хырыхчабыс, анаң піс тӱкті пеер ағылчабыс. И піске ниик пазынаң валенкалар сатчалар, катанкалар сатчалар. Піс алчабыс ниик пазынаң, позының тӱгі полза. 1000-ға, 1000-ға ниик. Катанка сығарчатхан цех орай кӱскӱдең ирте часхыға теере тоғынча. Андағ даа полза, аның тоғынҷылары парыс тың на чахсы ит полбинчалар. Халғанҷы туста чон кис ӧтіктерін ойын ал сыхты. Улуғлар-кічіглер ӧӧнінде хайығны кӧрімніг нимее айландырчалар нооза. Амғы туста садығы тізең ӧтіктернің аймағы сығарылча. Ағаа хоза хысхылар харчох полыбыстылар. Аннаңар катанкаларны ӧӧнінде аал чуртағҷылары аларға кӱстенчелер.